Risampuné naenin nedunang daweg warsa 2017, sané mangkin ékonomi Bali kakantenang sampun sayan becik. Ékonomi Bali ring galahé mangkin kakantenang wénten ring angka 6,24%. Agak kurang. Parindikan punika kabaosang Deputi Perwakilan Bank Indonesia Provinsi Bali, Aska Suban Aminorido, ring selagan pangrauh dané ring Buléléng, risampuné naenin nedunang daweg warsa 2017, sangkaning bencana wiadin penutupan bandara sané mangkin ring warsa 2018, ékonomi Bali sampun sayan becik. Aska taler maparidabdab sapunapi mangda ring warsané puniki, panincap ékonomi Bali wénten ring angka 6,30% langkung. Parikrama IMF World Bank Annual Meeting ring makudang-kudang galah sané sampun lintang, taler kakantenang mawasana becik majeng ékonomi Bali. Saking angka punika, 52% wantah mawit saking pariwisata Bali. 2017 itu pertumbuhan ekonomi yang agak kurang menggembirakan. Kita biasanya di atas 6%, ini hanya 5,59%. Masalahnya apa? Di triwulan ketiga ada persoalan tadi erupsi Gunung Agung, kemudian juga penutupan bandara yang secara ekonomi juga menyebabkan pariwisata juga turun. Nah, itu dampaknya yang biasanya sekitar 6% menjadi hanya sekitar 4%. Nah, secara agregat itu menurunkan tinggal 5,59 di tahun 2017. Nah, di tahun 2018, astungkara kita meningkat terus-menerus. Triwulan 1, 5,62%, naik ya dari 5,9. Triwulan 2 naik lagi 6,11%. Triwulan 3 naik lagi 6,24%. Nah, di triwulan 4 kami berharap sekitar 6,4% dan di totalnya perkiraan kami itu antara, ya, 6,1 maksimal 6,3. Parindikan punika taler kasokong antuk realisasi inflasi Provinsi Bali ring triwulan kaping kalih warsa 2018, sané agengipun 3,47%. Komang Yuda, Bali TV.